Korkanthi constituency ke parlo Jasemet Inglong Arlok Langlokso pen Kaziranga kacheleng thora atovar longlor ke pon era jok atovar kanrai etji aphan England dilo PWD sai kampen prabjin pen kanrai ke khang dunji aphan siding pon da prangasonte rara tuma phan ali long ponji Korkanthi constituency ke parlopon Jasemet haku pen ke do Inglong Arlok ke do akar biara dum Jasemet Langlokso thepayang inghan phule rong ra pin khat rong pia rong Langlokso borpung tarapung paglangso pen danglok rong mongve pen Kaziranga an kacheleng atovar ningkan thomka phi labangso ling road PWD sai kam hin pen selam pon Bonta retaining wall kaselam pon pedet lapen check pen hop cry pen si labang so tha carpeting pon chot pen joine non ke Inglong Arlok longlor kili kang tangraga joni tovar ingrai pon bomlo lasi bangso tovar kangraya phuthak klar dagalam theki longja phani litum staff reporter Bikrom Terona long pen le arju pon lonan Kardom karbing long live kelang ratum doan pini nilum karbing long live team pen ladak Langlokso karlu ching labangso anglong along sidolo labangso anglong hini ketom arnulo polote Langlokso upper Langlokso lapuson si damik po same langso pen nakilut labangso towar mate labange ling road main ling road lob lapu pen borpum tarapun pen chenglok Kaziranga pen chenglok lapu lapuna sorting denda constituency same lapu pen si damelo lapu pen same penangan ling road labangsor ling road ke doko ko join si lapuna ra hawar pen same penangan kedam ke bang ke joy ki mate shortcut lo labang ke sidame labangso towar ko ana ningkan penone non bang ke towar ki ik na paman lo kilometer ko ana ada labangso towar ki ik na paman lo same ning du ko bang ke lalo nili phila line tha jo lapuson si Inglong atovar bina po ang poning tu cameraman pan poning tu jo labangso alang jo jono na ta arlu pe lapuson nang libom sido angke la so thickness ta kompik an la si labangso thickness ke koma joine si labangso arlu kwan si arlong pineng ji ma labangso pipe da joine si non bangke la so to work same dam pin lo la si la tong se kot jong si la hai atovar jong si retaining wall pidunde protection jong si pidunde polote labangso Langlokso towar sitame monon phi longlor ajur pen mo towar same henolabji angring thedunglo lason taksi penangan turning along lapuson si longlor pen ajur pen si labangso alangroi labangso longlor na ke tonga join si la towar same dam lablo non ma jong si PWD sahka matum pen jong si langchari dunde towar kasela matum jong si chelang dunde pote labangso towar same kedam juisi si angring thedunglo non market den Bikrom Teron karbing long life